Bonswar, nou prezant bilten nouvel pour ozordi, le 23 Desanm. Lotorite Meteorolozi in averti ki pou annan move tan la aswar ziska demen lo Mahé e bann zil pros. In dir ki pou annan gro lapli, gro divan ek loraz e ki kapab annan inondasyon dan serten landrwa, sirtou bann landrwa ki ba. E Lotorite Meteorolozi in osi averti ki a kapab annan pye dibwa ki tonbe, debri ki a blok semen e vizibilite ki sonm sirtou pour bann motoris. Alors, i pe demann tou dimoun pour pran prekosyon. Bann fermye lo Praslin in benefisye avek finansman GEF Small Grants Programme pour amelyor sitiasyon lagrikiltir lo sa zil. Sa ti pandan en prezantasyon fer par Lasosyasyon Fermye Sesel, SEFA, lo laferm Sony Banane Amitié. Minis responsab pour Lagrikiltir, Flavien Joubert, ti asiste sa prezantasyon resaman. I fer premye fwa ki 23 fermye Grand Anse i benefisye avek sa proze ki'n kout GEF 40 000 dolar. Sa i bann materyo pour konstri shade houses, tenk delo e laponp. Small Grants Programme i en progranm anba Global Environment Facility, GEF, enplimante par United Nations Development Programme, UNDP. Sa prezantasyon ti fer dan prezans Minis responsab pour Lanvironnman, Flavien Joubert, Sef Egzekitif Lazans Lagrikiltir, Lynette Estico, Chairman SEFA, André Sopha, reprezantan GEF isi, ansanm avek bann reprezantan UNDP. En madanm ki travay tousel lo mon laferm, mon'n ganny asiste avek lasosyasyon, avek en shade house, e mon'n profite, mon'n fer ankor enn. E pandan sa dernyen 5 mwan, mon'n war bon prodiksyon anba la, e mon remersye lasosyasyon pour ed nou, e nou demande ki Minister Lagrikiltir i kontinyen back nou up dan tou sa ki nou pou fer. Enn bann mekanizm ki la e ki'n donn en bon pe sipor diferan group dimoun dan pei, mon krwar i byen ki lagrikiltir osi i profite avek sa bann sipor, akoz i annan sipor pour sanzman klima, i annan sipor pour lagrikiltir, pour ed li devlope, e sa i pa dernyen, i devret ankor rod ankor sipor e osi kontinyen koz avek Small Grant Project, akoz tou le lannen i annan alokasyon, e nou kapab annan bann group fermye. Letan nou fer li an group, i pli fasil pour akses sa bann sours finansman. Avek gro lapli ki koz linondasyon e lasesres pandan lannen, bann fermye i rankontre difikilte pour plante. Andrine Denis i en fermye pour 45 an e i dir ki mannyer sa shade house pou benefisye li. Avan ler mon ti ganny sa bann fasilite, mon ti pe rankontre en ta difikilte, keksoz i ganny bokou lapli, delo i monte, i inonde. La depi mon'n ganny sa bann fasilite ki ou plant anba la, mon'n fek konmans monte, kan lannen prosenn ki mon pou plant anba la, mon war i pli bon akoz ou keksoz pa pe ganny lapli, pa pe ganny afekte, epi en keksoz ki bon, i anpes zensek vin anndan, ou pa bezwen servi okenn bann pwazon pour flite, i pio bann keksoz organik, i pli bon. Maksimonm fimye poul, fimye bef mon ti pe servi. Me selman ti en gran problenm ki ler lapli tonbe, keksoz ou pa pe ganny li parey. Ozordi mon bi se pour zwenn avek bann fermye isi pour sa pti prezantasyon sa proze anba Small Grants Project, ki mon krwar i en proze ase enportan e ki merit ganny donnen sa lenportans pour ankouraz bann fermye pour adopte serten mezir, me osi pour ankouraz lezot fermye pour akses bann fasilite ki egziste an relasyon avek sanzman klimatik, ki pou ed bann fermye fer prodiksyon toudilon lannen, konpare avek sitiasyon ki nou annan la kot fermye dan serten peryod lannen zot ganny serten restriksyon, limitasyon lo kote delo, kouvertir, gro lapli, gro sol, gro lasesres, eksetera. E sa mon krwar i en fason pour zot vreman aziste zot metod prodiksyon pour ki zot kapab ganny sa benefis dilon lannen. E apre, son lenplikasyon se ki pour sa fermye li menm, i vin en pli bon rannman pour li dan lagrikiltir. Sa lannen, i fer 10 an depi ki Small Grants Programme i an egzistans. Nesesite pour moderniz sistenm imigrasyon, allowance pour COVID-19, bann dimoun ki travay kot imigrasyon, e edik viziter lo viris coronavirus, i serten size ki zofisye servis imigrasyon kot airport in met a latansyon Minis pour Zafer Intern, Errol Fonseka. Sa ti pandan en vizit bomaten. Minis Fonseka ti konmans son vizit kot lasal kot bann dimoun i antre dan pei, apre ki zot in debarke, kot bann zofisye imigrasyon i stanp zot paspor e verifye lezot dokiman vwayaz. I ti akonpannyen par Sekreter Prensipal pour Imigrasyon, Alain Volcere, e bann zofisye imigrasyon. Apre ki'n ekout defi ki zot rankontre dan zot travay, Minis Fonseka i krwar ki servis imigrasyon i kapab vin pli efikas si i moderniz son sistenm. I dir sa i en proze ki gouvernman pou lanse lannen prosenn. Nou annan lezot sistenm ki nou bezwen met an plas, parey nou biometric passport ek sa bann sistenm API ki donn lenformasyon vitman lo okenn dimoun ki antre dan nou pei. Nou annan en gran rol border security isi. So, tousala i bann areas ki i an mars already. Pa zis pour imigrasyon, i pour lezot agency. So, i annan lezot agency ki mon pou koz lo la la, ki enterese ek sa. So, nou bezwen coordinate sa ki nou fer. E sa bann zafer, wi, nou tou nou anvi keksoz vit, me selman nou bezwen fer li byen, ki nou servi synergies dan tou keksoz ki nou fer. Minis Fonseka ti apre rankontre bann zofisye imigrasyon dan zot biro, kot enn bann size ki zot ti met a son latansyon, se pour ganny en allowance pandan pandemik COVID-19. Vi ki nou bann zofisye frontline ki ganny close contact avek pasaze ki pe debarke, ok, i annan sa COVID-19 allowance ki pour le moman nou pa pe gannyen. So, nou'n met sa dan latansyon Minister ankor en fwa e hopefully i ava en keksoz ki ganny rezoud byento. La sitiasyon mannyer i pe deroule la, COVID i en keksoz enportan e i byen ki tou dimoun i pe rod en sitiasyon pour zot. Me nou, nou bezwen get mannyer nou bidze i ete. Apre, si ou fer allowance, ou bezwen get partou lo lezot agencies as well. So, i pa en desizyon ki mwan mon kapab fer komitman la ozordi. Sa en komitman ki nou bezwen travay ek gouvernman, ek Minister Lasante, tousala pour gete si posib. Me a se moman la, mon pa pou fer okenn komitman lo la. Apre son tournen, Minis Fonseka in osi propoze ki annan plis ledikasyon ki ganny transmet kot airport pour edik viziter lo prekosyon ki zot devret pran kont viris COVID-19. Lefe ki nou osi dan letan COVID la, nou krwar ki bann lenformasyon ki nou bezwen donn touris, bann pti keksoz ki nou kapab broadcast lo televizyon, lo bann screen ki nou annan la, bezwen ganny vreman met an plas, ki ou pa bezwen konnen langaz, me bann pti portre ki a dir ou ki mannyer pour azir, espesyalman la mon'n ganny enn de rapor ki bann touris pe al lo bis, par egzanp, san mask. Sa i devret kler, o moman ki zot vin isi, tou nou bann public areas, zot devret met zot bann mask. So sa en lot area ki nou bezwen fer sir nou upgrade and sigin. Linyon bann anplwayer, GOTS, in dir ki travayer i merit konn zot drwa, me osi zot responsabilite. GOTS in dir ki fodre ranforsi lalwa ki i dir ki travayer napa drwa proteste pandan ler travay si zot pa'n swiv prosedir normal. Swivan bann protestasyon travayer semenn pase an se ki konsern bonous, Linyon pour bann anplwayer, GOTS, in dir ki fodre lalwa ki konsern prosedir pour travayer rezoud en problenm avek zot anplwayer e menm fer protestasyon i merit ganny sifre e ranforsi. I annan en breach of the Industrial Relation Act. Savedir ki sa bann rasanbleman ki dimoun pe fer la, i ilegal. Dan Industrial Relation Act, i dir ou kler ki avan tou keksoz, ou bezwen fer en diskisyon avek ou management. Sa lakonpannyen, sa employer, avek sa travayer ou reprezantan sa group travayer, zot bezwen asize, diskite, met zot problenm lo latab. Then, si pa pe marse sa diskisyon, sa bann travayer zot lodge en request of strike avek minister, minister i donn permisyon e apre 45 zour zot pou kapab fer strike, in the range of 45 zour. So, dan lalwa i dir, so, nou, as the voice of the employer in Seychelles, nou pa siporte e nou feel full support avek sa ki Minister Lanplwa ti dir dan the last program ki ti on TV. Nou pe dir i bezwen ki lalwa i ganny respekte a tou moman. GITAS in dir ki pareyman avek bann linyon travayer, zot osi zot krwar dan sa sistenm pour annan en dyalog ant anplwaye ek anplwayer kan i annan en problenm. Social dialogue i vedir asize nou koze parey dimoun sivilize, nou met nou bann concern devan. I normal ki annan bann mon agree, mon pa agree. Me selman has to be something ki nou asize, nou diskite, nou met bann concern devan. The law has to be enforced. I annan sa nesesite ki lotorite i bezwen met en full stop, akoz i kapab lead, si nou pe kontinyen, nou pe les fer la, i pou lead dan en kaos. La in konmanse avek enn de, la tou dimoun in war, a, me si mon al dan semen, mon konmans fer strike, mon pou gannyen, so let's go. Tou dimoun al fer strike. Me i pa mars koumsa, i annan lalwa, sa lalwa i la, i vedir sa lalwa i bezwen ganny met an fors, e tou dimoun i bezwen respekte. Anplwayer i bezwen respekte the right of the employee, e sa i bokou advocacy lo la, lo kote Msye Robinson, kot Linyon Travayer. Me selman nou bezwen mazinen osi anplwayer, employee, sorry, travayer, i bezwen respekte son anplwayer. Akoz anplwayer ki pe donn li larzan lafen di mwan. Si ou pe met difikilte lo sa biznis pour li pa kapab kontinyen pey ou wages, be otomatikman sa lakonpannyen pou bankrupt. I pou fini. I napa sa pti larzan ki'n met de kote pour li kontinyen lannen prosenn. Ou pa konnen ki pe arive lannen prosenn. Savedir, sa pti larzan, zot dir, a, me i annan larzan dan kof. Wi, petet i annan larzan dan kof. Me selman sa larzan in ganny mete la, akoz nou pa konnen ki pe arive lannen prosenn. So, sa larzan i la pour fer sir ki zot ganny zot travay, e zot pe kontinyen travay, e biznes i kontinyen ale. Antretan, GITAS in dir ki bann anplwayer i kapab apros zot pour konsey an se ki konsern zot drwa. E Chairman GITAS, Donald Monet, in osi koz lo pozisyon GITAS an sa ki konsern bonus. Bonus i a diskresyon bann anplwayer pour donnen. E nou konman sa federasyon, nou ankouraz bann anplwayer ki kapab fer byen sa lannen, ki zot kapab get zot travayer, akoz si ou travayer i prodiktif, i normal pour ou donn li en keksoz an retour pour li kapab motiv li, pour li vreman kapab vreman santi pour dir, pour li kapab donn ou sa ki i merit donn ou ler letan i konmans vin normal. E osi posibleman i ava ankouraz bann lezot ki pa pe donnen pour zot vwar pour dir be anplwayer pe donn en bonus ki merite pour en travayer ki pe donn bon prodiktivite. E osi nou ti le fer zot konnen osi ki sa pandemi i pa'n afekte zis Sesel, lemonn antye. E nou vwar bann difikilte kot anplwayer pe ganny difikilte. E menm nou'n vwar ki gouvernman in bezwen antre, in enterveni pour li kapab finans serten konpanni, serten biznes, pour zot kapab vreman pa met bann travayer redundancy deor. Me si i ariv en ka kot i pe ganny forse, pe ganny met presyon, akoz nou annan en ta presyon. Presyon se lasante li menm i met presyon lo biznes. I annan bann prosedir ki ou bezwen swiv, sirtou pour bann travayer. Savedir, annan bann keksoz ki ou bezwen met an plas pour ou kapab vreman kapab travay oubyen kapab operate dan sa letan, sa nouvo normal. Me si ou met bokou presyon lo li, i kapab vwar li i bankrupt. E ler i bankrupt, travayer i perdi job, travayer i perdi saler, e gouvernman i perdi reveni. Lapolis in konfirmen ki sa madanm ki zot ti arete yer akoz i ti'n ekri serten komanter lo Facebook ki lapolis i dir i annan pour fer avek lofans inciting to mutiny oubyen incite revolt par zofisye militer in ganny large. Nou ti zwenn sa madanm bomaten ler i ti pe sorti kot seksyon CID Bois de Rose e demann li pour koz avek nou, me in dir ki pour lemoman son avoka in dir li pa fer okenn komanter avek medya. SBC in osi demann lapolis plis lenformasyon lo sa ka, me ziska prezan zot pa ankor donn okenn reaksyon. Dapre konpran, zofisye lapolis ti'n al kot lakaz sa madanm yer e apre i ti ganny anmennen kordgard Takamaka kot i ti pas lannwit. E dan en kominike ki in anvoy kot SBC, parti United Seychelles in kondann lefe ki sa madanm in ganny arete, deteni akoz sa ki'n ekri lo rezo sosyal. United Seychelles i dir ki sa aksyon par gouvernman i san presedans, vi ki depi lentrodiksyon medya sosyal, bann sitwayen in kapab eksprim zot libreman san okenn lafreyer. US i dir ki i krwar ki sa aksyon i an ekse an relasyon avek sa lofans ki'n ganny akize pour komet e ki in dir dan okenn ka sa pa prezant okenn menas pour sekirite nasyonal. US in eksprim son konviksyon ki en tel aksyon par gouvernman i en menas pour laliberte lekspresyon e i kont lespri Konstitisyon pei. United Seychelles in dir ki i pe anmenn sa ka a latansyon Komisyon Drwa Imen, Lofis Ombudsman e Lorganizasyon Enternasyonal pour Drwa Imen. Senk sispe madanm aze 24 a 57 an, tou travayer kot Komisyon Transpor lo Later, in pas Ankour e pe rimann pour lofans asosye avek koripsyon, fer fo dokiman e pran larzan lo fo preteks. Dan en kominike, lapolis in dir ki sa bann lofans i asosye avek prosedir legzanmen teori ki tou endividi bezwen fer pour aprann dray. Tou le senk sispe ti ganny arete avan yer, Lendi le 21 Desanm. Zot pou repas Ankour Lendi prosen, le 28 Desanm. E lapolis pe rod Clifford Jean-Baptiste Dubel, aze 47 an, ki reste St Louis. Msye Dubel in ganny raporte manke kot i ti pe reste depi Zedi le 17 Desanm e son fanmir pa konnen kote i ete. Lapolis pe demann okenn dimoun ki'n trouv li oubyen konnen kote i ete pour kontakte kordgard pli pre. E nou demann zot en leskiz ki nou pa pou kapab pas sa reportaz lo lanbyans Nwel anvil. Sa ti konsern bann animasyon ki en group sorti Anse Boileau ti pe fer kot Stanbis anvil. E se la osi ki nou termin bilten pour laswar. Mersi pour swiv bilten.